Ejecute las rutinas de verificación y de correcta operación del equipo y sus alarmas. Llene con agua el recipiente de la parte frontal. Instale la esponja de filtro en la parte posterior. Verifique que el equipo esté conectado a la corriente eléctrica. Conecte la máscara del paciente con el tubo al puerto del equipo. Configure el módulo de ventilación deseado e inicie la terapia. Verifique que en todo momento no haya fugas de aire en el sistema. Para encender el equipo se deben mantener presionados los botones Inicio, Espera y Configuración del sistema. Esto es para poder acceder a los diferentes modos de ventilación con los que cuenta el equipo. Se deben programar los datos que proporciona el médico tratante. Se coloca la mascarilla y se inicia con el tratamiento. Como se mencionó al principio, el equipo consta de 5 modos de ventilación. Los parámetros a programar se seleccionan a través de los botones de control y se observan claramente en la pantalla de control. Para ingresar a la configuración de alarmas, se selecciona 2 veces el botón de configuración del sistema. Para silenciar las alarmas, se debe mantener presionada la perilla por 2 segundos y en pantalla aparecerá la campana de alarma.